Шупашкарта кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут Гурьев вулавӗсем иртрӗҫ. Регионсен шайӗнчи уява хутшӑнакансем Атӑлҫи халӑхӗсене ҫутта кӑларас тесе тӑрӑшнӑ Гурий, Герман тата Варсонофий вӗрентекенсен пурнӑҫне тӗпчекен ӗҫӗсемпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш Енӗн тӗп хулин историйӗнче Таса Гурий уйрӑм вырӑн йышӑнать. Гурьев вулавӗсем ятлӑ конференцие ҫу уйӑхӗнче ирттерни те ахаль мар. 1555 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче Хаяр Иван патша Гурие Шупашкара Турӑ ячӗпе сӑваплама хушнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн Чӑваш ҫӗрӗн пулас тӗп хулинче пӗрремӗш чиркӳ ҫӗклеме пуҫланӑ. Кӑҫалхи пухӑва чиркӳ ҫыннисем, тӗпчевҫӗсем, вӗрентекенсем, музейсемпе архив ӗҫченӗсем тата шкул ачисемпе студентсем пухӑнчӗҫ. Унӑн тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ пирӗн хула историне, уйрӑмах ҫав унӑн малтанхи ҫулӗсене тата тарӑнрах тӗпчесе пӗлесси пирки эпир ӑнланатпӑр ӗнтӗ. 550 ҫул кӑна мар пирӗн хулана. Ҫак вырӑнта хальхи Шупашкар вырӑнӗнче пурӑнакансем тахҫан та ӗлӗк-авалах пулнӑ. Анчах хула статусӗ пулман ҫав вырӑнӑн. Малтанхи ҫулсемпе танлаштарсан конференцине хутшӑнакансен йышӗ самай ӳснӗ. Хӑнасем Шупашкара Мускав, Хусан, Чулхула тата Израильти Иерусалим хулисенчен ҫитнӗ. Пирӗншӗн чи пӗлтерӗшли халь – хамӑрӑн историне ҫамрӑк ӑруна вӗрентсе хӑварасси. Ҫитӗнекен ачасене эпир вӗрентсе пынинчен Чӑваш ҫӗрӗн тата Раҫҫей ҫӗршывӗн малашлӑхӗ, аталанӑвӗ. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче иртекен конференци умӗн ҫакӑн евӗр уявсемех Улатӑр хулинче тата Чӑваш Республикин наци библиотекинче те йӗркелерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Павел Редков.